Si pini vangbom vangbom pen pini angdung kiti arni anlo. Lasi bangso angdung kiti along ili ameiphu Ro Sangho Kehai, Dengaon LAMPS a chairman Teron Sangho Kehai, la anpar sitame dak dais along kedo, man kedo akehai atum, lasi nelihin. Dak pen photo capture det po ne. Nelitum KSYC Champion Trophy Anti Drugs Campaign nelitum laso pacheton ponsi nelitum Howraghat Regional pen kapatir pipon, pini an ke angdung kiti lo. Laso angdung kiti along kachepahai pon ke Diamond FC. Diamond FC kethom pen lo. Lapen isi abang ke Royal FC. Royal FC, alanglitum ke runners up lo. Kethom pen hini laso angbong si chepahai ponlo. Lasi nelitum laso campaign abang nelitum kacharli pen lapen sport kosonsi kedamchom raki cho pen kachepeheloji ma, halaso abang si nelitum munthi pon. Nelitum kechengsi ke Diphu pensi nangchenglo, halatum nelitum KSYC ke form pen nelitum ningkan isi hini KSYC charidet pen aphi laso sport ta ilitum pangtang nangji pu halaso matha ponsi nelitum sport sitame Central Committee pen patir pi ponsi nelitum pathu ponlo. Pathu pon bom pen haladak Govt College a boy hostel along nelitum thekdam longlo, haladak araki kecho atum dopikpik, hosteler lapen outsider atum ta damdet titi. Laso a discipline abang ave, laso abang thek pon longsi nelitum abang haladak visit abang damdamlo. Visit abang. Laso ka visit along alanglitum pen interaction dolo, student atum pen. Alangli hala kaporhe aning kamatha, aning kehangpik atum abang ke nang complain unlo, nelitum aphan kaporhe apor nangpipe, laso ka disturb do-o, raki cho atum hong pen vang pon, nelitum laso ka disturb abang dopik pu, laso abang nelitum nangpachini ponsi, nelitum hala hosteler atum, sport lovers, halatum pen nelitum chingvaisi, nelitum haladak football kapathu, hosteler atum pen ta isi nelitum pine ponlo. Lasi laso angbong sitame KSYC a team pen nelitum chingvaisi, president secretary kadokave nelitum jirpo atum pen laso chingvaisi, nelitum chingvaisi nelitum akimi a player mate ove kimi atum aphan kosonsi ilitum kangthur ponji ma pu la asapso nelitum ahin pen ball lapen boot lahei kadokave sport a materials nelitum provide ponlo, sap sap ke-un an. Lasi lason pathu bom pathu bom pen nelitum haladak abang isi nelitum aphan aning nangkachingsam do, hosteler atum ta, lapen haladak warden sitame nelitum aphan aning nangkachingsam do. Halaso kedam bom pen nelitum amatsi haladak hosteler atum pen patir pi pon, patir pi pon ra isi khela dak bina. Lasi nelitum hadak pen pangcheng ponlo, KSYC Champion Trophy pusi nelitum chi-ir pon. Lasi laso angbong pathu bom pathu bom pensi nelitum ako JDSA along sitame nelitum hadak nelitum khela join dunsi haladak sitame nelitum kecheng pen pathu dunsi first aningkan angbongsi nelitum athak division an chepaledunlo. Lason athaksi netum laso ove kimi atum aphan pen student atum aphan lason kerung ponlo. Lapen penang an ove atum abang aning arong la araki cho pen asap o halaso ahut abang hostel along sitame lapen kaprek kaprek adim along sitame laso kachepehelo abangke netum thek ponlonglo. Lasi lason vangbom vangbom pen Howraghat regional pen ako patir pipon netum chuning isi abang. Halaso ahut abang ta netum dak thetan khela biponlo. Hala abang Dokmoka alongsi netum bipon. Lapen pining lethot ta lapu Rongpi asangho atum, president secretary atum, ladak patir piponsi dak nam yang thek adim Matikhola. Matikhola, ladak abang alanglitum dak nangchebilo. Lasi kevangji lang ahut sitame netum labang second lo, lapen isi a-regional along netum batai kethom thom biponji pusi netum sob aphan pachechak pon, lam o avarsai do pulote labang netum athak an pon unbom pulote lake netum ponbompo, sitame isi a-regional along batai thom thom abangke biponpo. Lasi moning lone, moning isi lone, lake netum apor ahut nangpachinipo, lapu president secretary atum netum chingvaisi. Lasi araki kecho abangke ilitum ove kimi atum nangbatpiklo, lasi laso abang ilitum chepehelo nangji, lapen sport kapathu penta isi araki cho pen penang an chepehelo un. Laso katini abang do, lapen student atum sitame kacharli avarsai abangke penang an mane kachelong do, kacharli pen sport laso abang netum kapabiji ponji, laso kamatha ponsi, lasi araki cho la ove kimi atum aphan, jasemet ke ove kimi atum aphan ilitum aphrang ke football field alongsi monit dolap titi mati di, non ke isi apor lo pulote field along ke theklongle, seta nane atok, nane atovar, nane gari arlo, mate nane garden arlo, ba nane lason Karbi Anglong ke adim ta do apot. Halason alongsi alanglitum dampo, hadaksi rakhi kechodam lasonsi do. Non abangke football laso netum asap sovet akera pen laso isi angthek kechelong ponlo, laso football kapathu. Laso athak an irung pon un-e pusitame isi a-level an abang netum labangke continue netum chengponpo, lapen ove kimi atum aphan penang an akerap long pusi nelitum ning mathapon. Hello sir, nanglitum la KSYC Central Committee pen non kevangji aphan pu president ponji lapen non kethek damlong ke ajo porphai throk throksi lote la tovar pethe petha sitame mane la kipen badet por kejun throk rong lason pini ne theklong non do nelitum. Sitame nelitum thangta pupe sitame ne nanglitum pen pini extra kedeng pon do ma? Labangke isi nangli nangkarju mesen a-question lo. Laso abangke netum ha KSYC senglo pen. Senglo pen lason mane tuition amen pen hem cheledere. Mane ke lason lo tuition amen pen lo prai ke-ong ke hedi. Nane kedam pupo jirpo atum pen pupo hem kachele kangting lapen thek damlongpo araki kecho. Lasonsi thek damlong. Lasi nelitum halaso ahut abang laso kenepdun do kaita. Nepdunpo, arloso osomar aphan pusitame, pinso osomar aphan pusitame, raki cholong sitame netum nepdunpo, ahem asor a-guardian atum aphan netum a-number enpo, ba netum pusitame, pinso osomar aphan pusitame, raki cholong sitame netum nepdunpo, ahem asor a-guardian atum aphan netum a-number enpo, ba netum address enpo, alanglitum aphan hangsi netum latum aphan nepsi, ahem asor atum alongsi pacheponpo, lapen netum isi kabisar do, laso abang asap o pasochet, kosonsi mo non aphi pachoklem klem pu pasochet pen latum aphan kangsai dodo. Lasi ason thakthaksi Diphu along pusitame hala KCS atum sitame hedi. Laso abang pangchengponlo, non ke hala Taralangso along pusitame isi apor lote kangkirlo, lapen la araki kecho atum aphan la Central Committee atum sitame he, latum si non ke duty ta dolo, duty dolo, la araki kecho atum ta hala pulote Diphu along damnon, la arai rai lote la hor kejun atum gari pen chepasang kraipo, laso kejun araki kecho atum dopik. Halatum aphan sitame la Central Committee atum si non nepdunpo, alanglitum aphan arphlungpo, lapen non abangke asap o inghai chetlo pusi alanglitum nangchethandun, lapen neli mata ketheklong ta asap ke inghailo. Lapen isi alam lo la wine shop abang pi pusi inglumrelo, isi town committee lo, longpi longpo lason dokok permission pida. Wine shop laso abangke neli lake bang business a-policy kosonlone state pen abisi ke state atum lake halaso abang state atum si kachiniji, excise nathu lo mati di lake. Hala atum si labang than pachini thekpo. Sitame laso abangke kosonsi dak Diphu along nangkanglong ren ma labangke asap o pine nangpo, la netum ove kimi atum ta lang-un chari nangpo lapen dak emethang atum ta asapso apo abangke Wine shop dolonte ba lasonlo pulote jun un-e pu alam ta ave, sita isi hedi jun theklo pulote la dawai ason ta man man mati, lasi junlo pholoklo pura ekdom mane ingkrang kritik laso abang kalidet nangpo he.